Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizal Ali Rahmanda, NPM 2203 5010 089. Di sini saya akan mempresentasikan untuk UTS Teknologi Perbaikan Tanah dengan judul Stabilisasi Tanah dengan memanfaatkan bahan limbah tekstil atau kain untuk tanah lempung atau berpasir. Dengan dosen pengampu Ibu Hima. Di bab 1 yaitu pengertian stabilisasi tanah. Stabilisasi tanah adalah cara rekayasa geoteknik untuk memperbaiki tanah agar kuat menahan beban bangunan. Biasanya dipakai pada proyek jalan, pondasi, dan struktur di atas tanah lemah. Secara umum ada dua metode. Yang pertama metode mekanis dengan pemadatan atau penyamburan material, dan yang kedua kimiawi, yaitu menambahkan bahan seperti semen atau kapur supaya terbentuk ikatan yang memperkuat tanah. Lalu tujuan dan prinsip dasar stabilisasi. Tujuan untuk meningkatkan kekuatan geser dan kekakuan tanah, mengurangi plastisitas dan perubahan volume, meningkatkan daya dukung dan kepadatan, menurunkan permeabilitas terhadap air. Dan prinsip dasarnya ada 3: mekanis, pemadatan atau pencampuran material granular, kerikil, pasir. Lalu kimiawi, reaksi bahan seperti semen, kapur, atau abu terbang yang membentuk ikatan penguat. Dan kombinasi keduanya menghasilkan hasil optimal sesuai kondisi tanah. Next, jenis-jenis stabilisasi tanah. Yang pertama mekanis, pemadatan atau pencampuran beberapa jenis tanah agar gradasi butiran lebih baik. Umumnya diterapkan pada tanah pasir atau tanah berkohesi rendah. Lalu kimiawi, penambahan bahan seperti semen, kapur, fly ash, atau bitumen yang bereaksi dengan mineral tanah untuk meningkatkan kekuatan dan mengurangi plastisitas. Lalu fisik atau limbah industri, memanfaatkan material sisa seperti serat, abu, atau lumpur industri. Metode ini ramah lingkungan dan efisien karena mendaur ulang limbah sebagai bahan konstruksi alternatif. Lanjut, pemanfaatan limbah tekstil sebagai material stabilisasi. Industri tekstil termasuk salah satu penghasil limbah terbesar di dunia, baik limbah padat seperti potongan kain dan serat sintetis, maupun lumpur dari proses pengolahan limbah cair. Kalau tidak dikelola dengan baik, limbah ini bisa mencemari lingkungan karena mengandung banyak kimia dan logam berat. Namun, sekarang limbah tekstil mulai dimanfaatkan sebagai bahan stabilisasi tanah. Serat kain memiliki kekuatan tarik tinggi yang dapat memperkuat ikatan antar partikel tanah, sedangkan lumpur tekstil bisa bereaksi dengan semen atau kapur untuk meningkatkan kekuatan dan daya dukung tanah. Selain bermanfaat secara teknis, pemanfaatan ini juga membantu mengurangi limbah industri, sehingga mendukung prinsip sustainable construction and circular economy. Lalu di bab kedua, yaitu bab prinsip kerja atau konsep. Yang pertama, konsep dasar stabilitas tanah. Prinsip kerja stabilitas tanah berfokus pada cara memperbaiki sifat asli tanah supaya lebih kuat menahan beban konstruksi. Ada 3 pendekatan utama. Pertama, mekanis, yaitu dengan memadatkan atau pencampuran material kasar untuk meningkatkan kepadatan tanah. Kedua, kimiawi, di mana bahan seperti semen, kapur, atau abu terbang bereaksi membentuk senyawa pengikat yang memperkuat tanah, terutama pada tanah lempung. Dan yang ketiga, fisik atau berbasis limbah, contohnya serat tekstil atau abu biomasa yang dapat memperkuat gaya geser tanah sekaligus ramah lingkungan. Dengan mengombinasikan ketiga perbedaan ini, kita bisa mendapatkan hasil yang optimal, efisien, dan berkelanjutan. Next, karakteristik tanah yang distabilisasi. Keberhasilan stabilisasi tergantung pada sifat dasar tanah. Jenis tanah yang sering distabilisasi yaitu ada 2,
Yang pertama tanah lempung atau clay soil, yaitu tanah yang partikelnya sangat halus, plasti, pla- plas- plastisitas tinggi dan mudah menyerap air. Lalu masalahnya kembang susut dan daya dukung rendah. Dan pada tanah lempung biasanya digunakan bahan stabilisasi kapur, semen, abu terbang, reaksi pozolan, meningkatkan kekuatan dan stabilitas. Lalu yang kedua tanah pasir atau sandy soil. Tanah pasir ini berpartikel besar, kohesi rendah, mudah terdrainase. Lalu tanah pasir ini memiliki masalah lemah terhadap geser. Dan untuk solusi yaitu tambah bahan halus atau serat, misalnya limbah tekstil, untuk meningkatkan kohesi dan stabilitas. Next. Jenis dan bahan stabilitas tanah. Berdasarkan bahan dan teknis, stabilitas tanah dibagi menjadi 3 kelompok utama. Yaitu yang pertama bahan tradisional, contohnya semen, kapur, bitumen. Fungsinya untuk memperkuat ikatan antar partikel, menurunkan plastisitas, dan meningkatkan daya dukung tanah. Lalu yang kedua ada bahan tambahan industri atau pozolan. Contohnya PS, GGBFS, abu vulkanik, reaksi pozolan memperbaiki kekuatan tanah dan mengurangi emisi karbon, ramah lingkungan. Lalu yang ketiga bahan limbah atau serat buangan. Contohnya serat sintetis karena contoh contohnya serat sintetis, karet bekas, abu biomasa, limbah tekstil. Fungsinya untuk meningkatkan kekuatan geser secara fisik dan sekaligus mengurangi limbah industri. Tren modern beralih dari bahan kimia konvensional ke bahan berbasis limbah, lebih ekonomis dan berkelanjutan. Lalu mekanisme peningkatan stabilitas tanah. Proses stabilisasi bekerja melalui dua mekanisme utama, yaitu kimiawi, reaksi antara bahan semen kapur fly ash dengan mineral tanah dan air membentuk senyawa CSH, CaH, dan etrigel untuk meningkatkan ikatan antar partikel, mengurangi plasti, plastisitas, porositas, dan meningkatkan kekuatan tekan tanah lembung. Yang kedua fisik atau mekanik, melibatkan interaksi mekanis antara tanah dan bahan tambahan, serat, limbah tekstil, atau agregat kasar. Serat berfungsi sebagai tulangan acak yang menahan pergeseran partikel dan mengurangi retak. Kadar serat optimal penting untuk hasil terbaik. Lalu kombinasi menggabungkan efek kimiawi dan mekanis, misalnya tanah plus limbah tekstil plus semen, meningkatkan kekuatan geser sekaligus menurunkan plastisitas, lebih stabil dan efisien. Lalu parameter pengujian dalam stabilitas tanah. Jenis pengujian utamanya ada 5. Yang pertama ada uji kuat tekan bebas, UCS, untuk mengukur kekuatan dengan aksial tanpa pengekang lateral. Kenaikan nilai UCS sama dengan tanah lebih kuat dan ikatan antar partikel meningkat. Uji CBR California Bearing Ratio untuk yaitu menilai daya dukung tanah terhadap beban penetrasi. Nilai CBR naik sama dengan kemampuan tanah sebagai subgrade meningkat. Lalu uji batas Atterberg menentukan batas cair plastis dan indeks plastisitas. Setelah distabilisasi, plastisitas turun, tanah lebih stabil terhadap air. Lalu geser langsung, direksi tes, menentukan kohesi dan sudut geser dalam. Kapur atau semen bisa menaikkan kohesi, serat atau material granular, naikkan sudut geser dalam. Lalu uji proktor pemadatan menentukan kadar air optimum dan berat isi kering maksimum, jadi acuan dalam pemadatan di lapangan.
Lalu masuk ke bab ketiga yaitu studi kasus. Gambaran umumnya benar-benar pada penelitian fokus pada pemadaran limbah tekstil untuk stabilitas tanah. Dua studi utama yang digunakan sebagai acuan, yang pertama dari Cheng al 2020 lumpur tekstil pada tanah lempung, dan yang kedua Gusman dan Payano JR 2023 limbah kain tekstil pada tanah pasir. Tujuan untuk menilai efektivitas bahan limbah terhadap peningkatan kekuatan tanah. Masuk ke studi kasus pertama dari penulis Cheng et al. Tahun 2020. Dari jenis tanahnya itu lempung lunak dengan plastisitas tinggi dan daya dukung rendah. Lalu bahan stabilisasinya yaitu lumpur tekstil kering 10-40% dan semen 5% dan kapur 3%. Pengujian yang dilakukan yaitu UCS, CBR, batas Atterberg, SEM, EDS, dan XRD. Lalu waktu curingnya 7, 14, dan 28 hari. Hasil dari studi kasus pertama, komposisi terbaik 30% lumpur plus 5% semen plus 3% kapur. Hasil uji UCS meningkat 120-150%, lalu CPR meningkat sekitar 200%, indeks plastisitas turun dari 28% ke 14%. Analisis SM dan XRD menunjukkan pembentukan CSH dan CAH. Kesimpulannya, reaksi bosolan menghasilkan struktur mikro yang lebih padat dan kuat, menurunkan plastisitas, serta meningkatkan daya dukung tanah. Selain teknis, metode ini ramah lingkungan karena memanfaatkan limbah cair industri. Lalu masuk ke studi kasus kedua dari penulis Gusman dan Payano JR tahun 2023. Pada jenis untuk studi kasus yang ini, jenis tanahnya yaitu pasir dengan gradasi buruk dan kohesi rendah. Lalu bahan untuk stabilisasinya itu potongan kain polyester cotton ukuran 2x2, 4x4, dan 6x6 cm. Untuk kadar campurannya 0%, 0,5%, 1%, dan 2%. Pengujian yang dilakukan yaitu Direxir, CBR, densitas, dan SEM. Potongan kain berfungsi sebagai tulangan acak yang memperkuat tanah dari sisi mekanis. Tujuannya adalah menahan pergerakan partikel pasir dan meningkatkan gaya geser tanpa perubahan kimia. Lalu untuk hasil dari studi kasus kedua ini, komposisi terbaik yaitu 1% serat ukuran 4x4 cm. Untuk hasil ujinya, kohesi naik 35-40%, sudut geser naik 20-25%, dan nilai CBR meningkat 30-50%. Serat membentuk jaringan yang menahan deformasi. Campuran lebih dari 2% menurunkan kekuatan akibat aglomerasi. Hasil SEM menunjukkan interlocking antara partikel pasir dan serat tekstil. Metode ini non-kimiawi, tidak menghasilkan limbah baru, dan mendukung prinsip green engineering. Lalu yang terakhir yaitu perbandingan kedua studi kasus. Pada ini aspek yang ditinjau yaitu jenis limbah, jenis tanah, mekanisme, parameter uji, dan peningkatan kekuatan. Untuk jenis limbahnya pada penulis Cheng et al. Yaitu lumpur tekstil, pada penulis Gusman dan Payano JR yaitu potongan kain tekstil. Lalu untuk jenis tanahnya untuk Cheng et al. Lempung atau tanah kohesif. Lalu untuk Gusman dan Payano yaitu pasir atau non kohesif. Lalu untuk mekanismenya kimiawi untuk Cheng et al. Lalu untuk Gusman dan Payano mekanis serat acak. Parameter ujinya untuk Cheng et al. UCS, CBR, dan Atterberg. Lalu untuk Gusman dan Payano Direxir sama CBR. Peningkatan kekuatannya 150% UCS plus 200% CBR untuk Cheng et al. Lalu untuk Gusman dan Payano plus 40% geser plus 50% CBR. Sekian, terima kasih presentasi dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.